"Idza taghawwalat lakumul ghailanu fanadan, fa inna syaitana idza sami'an nida'a adbara wa lahu husasun." Wa lahu husasun. "Idza taghawwalat lakumul ghailan." Nalèkana ngalèndhi lakum è ka'dinto dhibi'in kabbhi al-ghailan, apa ghailan? Al-ghailan ka'dinto jinsun minal jin. Jenis dâri jin, sè mar-nyamar, sè manyaropa, sè dâ' nèka bân laèn samacemma. Biyasana ghailan nèka tudillun nas anit thariq. Maposang manossa. Maposangan, mabingungan. Dhâddhi jin khusus èsabâ' malè bâdâ na'-kana' engko' mènta malaman lagi. Arapa, Kè? Iyâ, engko' tang rumah makan, jiyâ lambâ' cè' pajuna, pas satèya kala to. Lèbât malolo orèng ta' èkatèla' ngara rumah. Sedhâ corong ya adâ' adzan kakè. Nèka maksud. "Idza taghawwalat lakumul ghailan fanadu bil adzan." Maka anida, yakni nida gitu. Adzan maksud. Bil adzan, kalabân adzan. Oke, maksudnya idfa'u syarraha bi raf'is sauti bil adzan. Nida kan itu alok-ologan. Nang saya maksud, aswara nyarèng bil adzan, kalabân adzan. Adzan panyarèng. Fa inna syaitana, maka saongghuna apa syaitan, idza sami'an nida, nalèkana ngèdhing apa syaitan an-nida, adâ' ka nida'eng adzan, ngolokan adzan, adbara, buru, ondur. Apa syaitan, wa lahu bân panèka sartana syaitan, husasun, dhinèng husas. Al-husas ka'dinto syiddatu aduwwin, cè' pegghel. Tapè è dâlem hadis laèn, durat, èkato, au durat. Napa durat? Kan lambâ' to'-kento', nyarèng, nyambi to'-kento'. Pop, pop, pop. Sètan buru, pan bâdâ rèng adzan, sètan buru nyambi kento'. Tot, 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 tot. Sakarana sè èkoca' durat, kento' sè sowarana èkèdhing. Tot, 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 tot. È dâlem ka'dinto, sanadda èkakhilaf sareng ulama, al-ashah ka'dinto dhaif, tapè bisa dibâgi hasan. Maka dhâbuna Al-Imam Al-Munawi, "Wa ukhidha minhu," ay min hadzal hadis. Èpondhut dâri hadis nèka, "Annahu yundabul adzanu fid daril ladzi tab'atsul jinna biha, al-jinnu biha." Sonnat adzan panyarèng neng è roma, sè è roma itu bâdâ jin. Kèng mon adzanna sampèyan, ca'-bâca'anna bâca ghâllu. Sampèyan ghulâ-ghulâ malem èpakon maos bismillah, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim, tello kalè, tello kalè. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq, maos ayat kursi, pan tèdungnga maos ayat kursi, terros maos, napa nyamana, "Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun." Sampèyan kan padâ maos hadis. Oh, mon maos rèya lem-malem, ghulâ-ghulâ malem, èkoris aman dâri nèka kemarin. Otabâ bâca Hizbun Nawawi. Bâca Hizbun Nawawi, pahamè ma'nana, insyaallah pas adzan. "Idza tamma fujurul abdi malaka ainaihi fabaka bihima mata sya'." Wallahu ta'ala a'lam.